Luaro di perguruan Pamion Nanison masih hangoluan Yesus sahu ingotani hakami niakmi onang dongan nami sudah di Barsinea rohami atani naromartangian hidupos ni rohanani mingaho naduro waluahon hami. Mari hite-hite goari di bata ama duhut goari anak na Tuhan Yesus Kristus duhut goari to di porbadia na tuwa palangi do tanaon. Amin. Marsuara olo-bolo mahamu pabuahon patubigyo katay pasar hamuma iro di ujung ni tanaon dok hamuma nunga di pelo Jehovah na posona si Jacob. Marlobolop tu de batama ho alisan dok tanaon edho kamu mahamuliaw ni guarna marmulia baik kamu puji-pujian na haleluya matangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pergugol satu dosan holan alani asin roham sabindo ubay na terbaik kami marpungu di jolom masa ni roha martangi yang tuho di berbaga-baga hono di bagasa katami molo adong dua manang tolu halak marpungu marhiti-hiti guarmu lehonom mudo na pinang Indonesia. Ale Tuhan pasaut mabaga-bagami tangihom mapangiduan nami lehom manatau hamuluan nami lehom manihami saleleng di hasyanganom perbinotongan di hasit tongami doho di hangoluan saleleng neleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hatan di dibata sumusul buka epistel ima di pertanian tadi orang minon ima na tersurat di panuran Jeremia bidu 20 sia mamuk kami sen ayat itu saat roh di ayat 14 kasoring maita macasa Riko tihamu mahut asurangan ni huta abu mamuna nakubahini. Jala tanya kau kamu mana sila tu Jehovah? Ay mulu marhasunanga kutai. Marhasunanga ma do tamu. Sumunod daw kami Jehovah sebo di batang Israel. Unak kau bolo mabutoton panurirang muna manang pangaruding akan itong-itong muna. Ada orang petangi-tangi hamu nipi ni hakkan ani ipi muna. Ay si pauto odo na nisulirakon na sida tu hamu marhite-hite guarbo. Dan ahu marsuru na sida ninna Jehovah. Ay sama Jehovah. Molo kami tahu ni Ainung matakas hubo to sakap akka na husakabi taringo to hamu. Ninna Jehovah sakap hasunangan do tahe dada tu hamaguan. Asa ahu mangalir tu hamu ujung na hinalumut temunai. Jadi bajujung muna mahal uhuk lau mahamu matangi yang tua
Demi tagi onak kumahamu. Jala luluan muna maahu laos jupangamu. Molotung diluluhamu ahu. Sian nasaro hamuna. Jadi jengkupkan hamu au minui Jehovah. Jangan mulak bayanok kau kana terbuang sian kamu. Jala bangwok manusia selebut bangsa perbegu. Doh sian selebut inganan apa berkumuna. Nasai laun nahuba ini. Ninda Jehovah. Jala mulak kamu bawa kutu inganan apa berkumuna. Yan lahotar. Ido sahana martua dohana na tumangiwan hata di bata jala nau eopsa amen. Aduhon mak Tuhan Tuhan dalam dari gori di ngoluki sai lampahot maaf oh jadi oh maaf mamolus dalari nati gori terjangwe umuri DPPI ajari ya Tuhan mamakei molotung surape boharinon muse rangge tahu tanah di Roma tung suramar satang di talon Digo ibiarap tuho aro uapalua tuho mata dia las dia puan mi umosa mat pangyat kita. Alituan di bata manami nomor sa libon bicang.
Puji-puji do Malateo so para soro namin ako mo tudo parang mo sa buhay ng Tuhan. Sila kasi dengan basam di pangaraw mo ito mo diyan. Sa tayo ng salpi sa Diyos. Ilagpuro pili kami ay pasok ko sa mulo niyo. Di pa naman mulo lo namin siguro pare. O para tuasi do lo manoram. Dala di pa po nga si Roma ng Tuhan ito manibagas na namin palitikyon. Di pa di acara patengan namin sisali sa minggu nani patupan ni Huriam. Mga dep kami di puji-puji Tuhan. Atau kinmeneng tayo namin mahatam dari dia. Buka marores barang namin. Sa gabi kami papayangan namin ipadala ni mulo namin si kano pare. Marite Kristus Yesus Tuhan namin. Martanya kami tuho madok mawayate. Amen. Shalom. Shalom. Tata ni debata turpuk jamita nagabe pertanyaan pala di Panginoon. Iman atas surat diulang oleh Apostol Paulus Bintu 10 Mamuka may siya nasa siya sa Rory ayat 34. Sama mata na ito isi usaha na ito katong mata laos tapay hutiut mga dibagasan raktari. Alay dong diida iduk somangnay na soadong be pangomoan si hirimon siya perempuan ni ditakot na sida masih Paulus do si Silas disarak matonan judolo niak ka pangarajay. Jadi di Togium ma nasida judolo niak ka pangumi nim nama namang buturi hutat tod do akka halakon jahuri do nasida. Di barita do adat maso jadi jalon manang hutonon nami ay halak rom do hani. Jadi hehe mana toropido pak nasida dungi di dokon akka pangumumi sitahon ulos nasida asa di sini. Dari dumleleng di sini di dawu manasida tu hurungan. Di dokon masih jaga hurungan ini kaya ramoti nasida situtu. Mangihuton pareta na jinalonai di dawu manasida tu hurungan perbagasan. Momos mapak nasida di biakon. Alai marek pengabor ini martangeng masih Paulus do si Silas mamuji debata ditangiangi akan atar hurungi. Alai tepuma masa lalu bulun pola lalu ujani hurungani pitor mukat dosa lu pitu tanggal manang retena sida saluhuna. Gabe tersungkul masih jaga hurungani jala dung diida talak to HP akka pitu ni hurungani diciktak magurang na nang manikot. Jadi ripu nang makurus akan atar hurungi. Alai di bago Paulus, alai di bago si Paulus mo sorana din nama kurang baik jaya tuho adi sordo hangi saluhuna. Jadi di pangilo mapalito dungi marlo jang may bana tuwagasan manukap di jolo si Paulus do si Silas tuhut akan ukdo. Ito giyon mga sila haruan din nama hamu akatuan mamahenok ko asa maluaw. Jadi hilok na sila ma apos siyama Tuhan Jesus asa maluaw do isi di bagas ni. Los di bawah na sila mahatan Tuhan ni tuibana do tusalut tongan na sa bagas. Jadi manigor ialak mana sila por ini diguri mabogas milis-milisingi dungi pitor terdiri may mana roli sude na sila nasareke. Dito giyan mana sila tu bagas na di hobas mas panganon dungilas marohana do sude sili bagas na ala nong korse ay bana di debata. Irosahan na. Urian itu hatta nani olongan di bagasan moninon di pasatu bukodo tidak manginang toho si tutudo di ulah colma natigor jalan tikos alai kudang to ngani nomor suku di roha ala natikos taulahon alai donganon tak cocok turoana tasonido Apostol Paulus do si Silas on Roma bari daun nauli saya ada hutan ngabuan na hutan bilik. Jadi nung ato sosat kita tu ayat sa pulisyon
Ya seplononon jadi lahu tu pertanyaan ini paju pengmahami dot sarana poso buru-buru pangaruding kurang do lah bentuk somang nai sian pangarudingon nai sarana poso buru-buru pahitihut si Paulus do si Silas pangaruding ini mana itu pangaruding gula-gula nasotikos do Yula inaton. Oman itu disomang galak jauh. Secara peruntungan mama saya kurang do Yula nasida. Lain peruntungan ini lang mah. Yang romon yula ini bata. Jadi Roma si Paulus semacam itahon tuhutai asa unang gabe mangulahon masuk yang romon ini bata. Tang terima nasida. Atau tondo di ngasahon guguna habis taranna jo jala siarongan tersongoniru kita manginang unang ma tapangasaho asa kita si pertangiang di paramingolunto martangiang di mariroknya di bimburokate martangiang ido di ajaron itu pukul kita manginang asa si pertangiang kita Molo tu narong diitakkan per kilo asusado hamolo. Tapat ke matangian asa tapasahat kuat teribata asa tok kita didongan asa di padaw akan asa di hamolon data di bagasan mulut tesigano pare. Ido atau tok ipangasaw si Apostol Paulus dohot si Silas. Tujuh kuwi tak terima alak Filipio, ni alat Yahudi. Inok manasida si panguturi. Jadi di syarat talakiba si Paulus do si Silas tuonan. Onanon tapusima doma ramero sonjoma. Sangat ibailai lo aro. Dilisini masalele. Di syarat muse tu penjara. Di pasar tu panguhung do akaraja-raja. Asal giat di penjaraon negro si Paulus ke si Silas. Jadi di penjara di pasak tu si jaga penjaraon asa dijaga ketat si Paulus do si Silas dalam udo di beak kodo jala di ratte ropak nasida di penjara. Yang penjara pegang boy asal-asal kamu sepan kamu maluo akan dikawal ketak tuh. So di penjara di hitain tulis di Bangsopton, penjara Nusa Kambangan mo. Sulit, tangguy asal-asal. Tangguy asal sembarang keluar. Tangguy mangalupa maruan, tangguy di orang nasis. Keluar penawat tina. Sunarong dala. Mama di Pengadilan, mang diharang. Ini masih susah doh. Pauluson, nang napola gabi madde manang marumutumut si Paulus do si Silas ala si pertanyaan mo na siya mangidohon asa ro pangurubiyon na siya Tuhan debata asang giat na siya marpos di Roma jala pada bor ini Roma lalo na bulon dari luar masuli ukak ma at kapito di penjarai jala Ratina sida merubama sian paknya sida. Jadi hema si jaga penjarai tersumbul di beama nunga buka besulia kapituli penjarai di rohana namar laria berat katahanan ini narwa. Si Paulus dan si Silas tam tetap pun sida dengan anak. Jadi dok si jaga penjarai Wasa disok kamu, kamu lalari kami. Memang disontoh kami seluruhnya. Ini si Paulus tuh. Jadi di pada saat ini heras itu tuh si jaga penjara, berbeda dua. Alah, si Paulus tuh si Silas Persea dong. Tuhan Yesus di Leon tuh pun sida, sada abu bon. Tuhut pangrupion nama saya. Kosdo, masalingado,
nasida si Paulus do si Silas di dongani pada orang ini. Mama, orang itu sudah di jalan mana mudum tuh istirahat. Alena sida ngolo mudum, tak ada sida martangian. Memuji Tuhan Debata. Asa totong na sila diurupi para orang ini. Asa nang gabi. Usisaw na sida. Manang madili, asa totong na sida ro. Panguribiyon na siya Tuhan. Jadi ito, amanginang asa tok kita sa resipat tangiya. Asa totong siya ita diurupi Tuhan. Idongani di pasu-pasu sa lunak kang letangata. Maksudnya nang anak kota. Dari bagasan persikolahan. Nasaan dia kita bayar istaro. Tuh isuk na siya Tuhan. Jalan yang kena pot. Tapi dari tanong perserakaran asa di leon mah. Perkarijuan. Asa ronggalan na. Kalau mamuji dalam pasangan pot Tuhan di mata. Jadi pangulutan ng mahita. Saya madau siya Tuhan ini. Asa tok kita di lokali Tuhan. Dalam tok mahita si pertanian. Bagasan ngulukta si Garopare. Asa korsia mahita. Tuhan ini songon si Paulus si Silason. Si pertanian guna sija. Karena gorni minukta kan rogate. Martangian. Kosa di hari kok jolong maro na martangian. Nang asa martangian mo si pelehi daw nang leas terwata. Na martangian mo kung napalimutan. Mana nagbiye pe ita magdalani martangian mo ita asa totong di ramo itu kita di perdalana. Ino bulala Kristen di tada. Kamu tamang mana martangian. Tara rodi mah. Asa tok di basu-basu jalan dengan itu kita kalau mudong ang laudungo toktong mahita lihat Tuhan asehaton gadjan yumur doa ka pasu-pasu na kurangi asa toktok kita marlas niroha di baralanan yang mengulutta singa lopahari dala toktong mata pakai holong do dami na sa Tuhan tay asa toktok kita holong masya holongan di baralanan ngulutta singa lopahari jalan mardame seorang mahita diganuk ulauta singa lopahari. Amen, matangin mahita. Debata sa homa, naupuji kami jalan na usap pahami makita iti anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Alituhan nung nahutang yung kami atap na badye. Bayan mahamili Tuhan, gabi si pertangian, makaporseho, asa tuktok kami, maborus sa lupamu. Jalan tuktong mahamilongani, masuk sa lupnak kanutan namin, asa tuktok kami, marlas niroha, mamuji pasangapon baru muna na Kali Tuhan nang di wanay sudon nami, imana namin marpangidoon na sila. Asa mo tuktong na manabay hay panso. Dadjang yumur. Dalam paso-paso tong na ulatangan na. Asang kali Tuhan namin marlas niroha, dalam mamuji pasangapon baru muna na di. Nanganak ko na sila bila Tuhan. Nadaw man nalabunga. Ay tama parsarani, luwa masantang ili Tuhan. Asa mga romoti anak ko na sila na di tama parsarani. Patulog ka di Tuhan kapabagan na lumahi. Iparani nguluna sila nopari. Asa toktong anak ko ni nami marwas ni roha mamuji pasangapon baru. Jalalem mali Tuhan na buwan ni roha. Asa toktong anak ko ni nami magkabiari jalan mamuji muji ho salileng di waluna. Dari Tuhan nagkabi pinabungu itong manibagason. Tuho mapasatami ni Tuhan nasa mo toktong na mga romoti hami mamaso-maso kami. Jalan maleon umur at umur hami asa toktok kami. Marlas ni roha mamuji pasangapon garmong ni beli. Nangyan ako namin ito sa lu na nibagasan parsikulan. Tuho mapasatami ni Tuhan. Asa mo matokto na malibisok do atistaro na sa kilituan. Jala na mga leon gogo tugruna na mga jaret ko nami. Asa ng kilituan. Lamtaw yan ako nami di laho mangyubutoy mata bilajar makasalsole pasagruna yan ako nami. Jala matokto na manabay hay pasok ka dyan murug gogo. Asa ng kilituan. Lambar gogo yan ako nami. Jala mamuji pasang apong garmong ni badi.
Jalabay malituran panamiga bejo manasen julami. Di nahumulat kami tarun mga julom. Aliduhan di salubna na diulatan nami na dihuta nang dibalik pito sa tami. Sama tong naman sumasu sa lubna ni ulatang nami. Dalawa man baronak ka gulomi-gulomi na maligay sutan nami. Asang lituhan ko sa pasumi. Baynomi marparugiani palibat. Araw mata ko namin kinabi. Dalawa marong pakin nami dilah mamuruti mulu nami si Ganopa. Sa to kinari tuan may mulak mami sa tong anibagas niya nami on. Tuho mapasatan itu kan sama tong naman matongani hami perlahan nami. Sa satan itu kan tubagas mami kang persada-sada. Pasok tong do keluarga nami di bagasan hay paso do las miroa. Lagi na nami pena pula bagaso tuho masatan itu kan. Asama doktong nama dongali jalan mga romoti na nako. Asa doktong di bagasan hay paso do las miroa ni sida. Dinalaho manguji pasangap pon barmu na bidey. Jadi jangan sa Panginoon na malituhan. Uraju meron nami pardosa na gudang Tuhan. Badia dohong kalituhan. Mararapodongan nami chong mataruma mararapoko. Jumol orasi mami sedosa na minagudangi. Asa tamami chong nirupam. Majalo paso-paso at na po parsawil tani. Jalo-jalo oleh matangi ang Panginoon na niyon. Kaulang mangasahong gorenak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan na. Matangi kami tuhong madok mo ate. Amen. Upasan dosaku, harsaku, tu Yesus parholong. Ubelehon diriku, rohaku, nang dukuruku. Asa tungso nang au, Rabdo Jesus mamoluau, molo tontong doau. Rabdo Jesus maluau, dang marsak berohaku, mamikiring ulutanoan, pokos peau di arta. Alay mamora ipaton diyon, mona mamora tondi totong manahan rori ujung na. Unduk marohaki tu Yesus Tuhaki nadong masonangam pangoluton iki. Denano sakit nang doho asakit diburi Jesusi sonang marohaki. O Tuhanku, o Dewataku mauli ate sombahonoku isudena dengan basam dia uon pardosa jalo mau dan masak berohaku mamikiring ulutanon pokos peam diarta alay mamora ipaton diyon, mona mamora tondi totong manahan rori ujung na. Unduk marohaki tu Yesus Tuhaki natong pasonangam pangoluton iki. Sudena sakit nandoho asakit diburi Jesusi sonang marohaki. O Tuhanku, o Dewataku mauli ate sombahonoku isudena dengan basam dia uon pardosa jalo
Sampai patuku padanan di nama Nangiyori sayurupi manaro matangiyang nopako. Dapat sadar harta, matanya ada. Tuhan daripada Jehovah no pahami mati di Yesus Kristus Jehovah dari siapa Tuhan bisa berusaha. Menurut Tuhan untuk pokoknya permula di pada bulan ini misalnya asli orang Roham berpakai kami Tuhan kami membuat senarium. Dari diri itu butuh kasih Tuhan dari Tuhan proses bagas kami bagas di mana kami apa di bawah iman di Tuhan memang merupakan pertanyaan Tuhan iman yang Tuhan yang bisa disebut. Nunggu pujian Tuhan mati di pujian kami. Jalan nunggu kan kami beri dalam dunia Tuhan. Dia dari orang kami dari Tuhan kita bertobat persiap Yesus Kristus. Ada dua handuk satu isi di bagas kami. Ada bertobat kami dari Tuhan pada hati. Tuhan kami kepada mudah ini. Tuhan kita Jehovah amanami. Naman ini juga saya bertobat puasi orang. Ina namin aku nagagason kali Tuhan. O matungan na siya di padalan ni Muluna. Paso-paso man ito Tuhan na Tuhan. Eo mali ka na hati-hati asa margo ito na marulaman mula bilang. Suang-suang na Tuhan ako para na madulaman kurang sa na siya. Paso-paso man sa na siya. Paso-paso na Tuhan. Eo tok kasih hati asa margo na siya ng dulaman. Darubutan ini nakapagpapag. Nanganap dari Tuhan. Jehovah Tuhan siya. Asa ubah siya sa nakurang tingani. Asa lang sulikan na Tuhan ngayon. Asa tugtong na siya Tuhan maglagisonan di pagdalanan ni Tuhan. Asa na pangmula dari Tuhan. Suro matutip at pangajari. Asa tugtong na siya Tuhan. Sokan magdalanan siya dari kanyang kapangajari. Dahil asa dusa dito lang kasakap siya di Tuhan kumari naman Tuhan. Nang kami tidak puas sa lupa na Tuhan. Dia matok kemudian khasiatun tubuh asa menunggu kami Tuhan mamulawan namin daripada dimulung namin dalam pasu-pasu kami pasu-pasu bermula namin Tuhan daripada amanan kenal naman lupa silang mahal sa bagas ninangan niyo o matutong naman rungan kami pataro kami Tuhan beras namin dan dami kurang nasa kuwi asa bulan patutong berkeluarga namin bagasan pasu-pasu nanti namin ng tigal kami bagasan na Tuhan pasu-pasu ruangan siya o matutong mga romo atau matutong maruas ni rohan siya mula kita Tuhan diberikan sa loob na udah diberikan sa loob ng dimurunan dimururasi namin ito sa dosa pangalasan namin asa tutong tarong namin kakaasi o kulong nito mula atin man ito Tuhan magiging Yesus Kristus matanya kami Tuhan Amen. Zumjot sangon berusaha Maria Nangapat tu sumuri Hati subuh-subuh asna Mula-hula pemalapi Tuhan idoro Yesus majoho Ali Tuhan, hula-hula po kami magdula ito di kami Tuhan namin kay Diyos sa Panginoon. Ala toktong Tuhan, ipakilalaw kami, asin at yung ganda sa niyo.
Nani pasaha mo Tuhan ni Diyos berseri-seri. Bila puro-puro dihan ni Tuhan na daw nakaulan na ng panagdatulo ng Tuhan. Dalawa Tuhan ang panalig na kaparamaran siya kami. Bila puro toktong Tuhan ang panarikot dihan. Jadi pasu-pasu bulu dihan. Kami sa Tuhan. Asin itong Tuhan. Tuhan nang diwag niyo sa ating mga gagawin pagsilani. Asa ko itong mga ramo Tuhan. Tuhan nang diwag niyo sa Tuhan. Nagpupasahat na pinto ka mananya kaya anak ko Tuhan tanihom may Tuhan taniyang may sigay asya ang iya Tuhan jadi adong akaramigor ni rohay at anak ko Tuhan asli maruhan at Tuhan ng ibor niyon sa hatiho mahan na mula kaya nagdumi silang anak niya sa tunga-tunga dilos nga yun totong matuhan ko na madungan na siya sa hatiho sa ibebesan hati paso do ibebesan las nila harot namin na sila po Tuhan so ngunit na nga Tuhan asiro kami diya Tuhan nagguguyaw doktor Tuhan nasa naggugo manaw na nga para sa Tuhan asiro kami diya Tuhan lang digo nyo sa hatiho mahuruk po Tuhan toktong lutuho pasahat mahuruk po Tuhan lek kahit pasok kalbayaw Tuhan pasok-pasok niya Yajari horohan natin Tuhan sa Diyos pertanian asalam tagdahan Tuhan nasa maruswang hatahakan ni Tuhan makupanukan asang hiyat maduhan niyan hatan ni Diyos sa rohanan Diyos untuk Tuhan menuju sa Tuhan durasi mahan sa Diyos sa narulan ng pagkitiyan ang Diyos Tuhan na nagtanyakan po Amen Panginoon masana leonon nado luluyin masana jumpa tutuhi masana ukapon nado Haleluya Haleluya Tatangnya kung mabalian na tapagungon, dulon di bata, tapauduk marwata, martang yang mahita. Alaya di bata, hama nami na di buno gitsa. Horo-hororon ni saluhut silang liyan na denggat do nasa ulibasa na muli utus. Upasat kami masin na liyan mito kami bilan nami to. Sa ijalo may gabi, uap na usus ni julong. Paso-paso may jala ramoti asa uparasyak kami bilianon. Pati pulo na rajon mo dito nga tungan ni Uriam do di Portillo. Buhay marwa nami marhite terdin. Salam tadahami godang silang lami to ami. Salam kir-kir kami madok mulai ate to. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Ramai ita madok ditanyang ta aliamana. Aliamana nga di bono bicara. Saya di makamu. Saya Roma rajamu. Saya sa kami do oso ni bono bicara. Leo matuami sa dalong naulo sa bari. Saya sama dosa kami sama panasanami. Diyosa di rumah berdosa Tuhan. Umat kami beri kemunculan. Lalu kami siap pangato. Hai orang penarajaw. Doa tagugur. Roya sangat sarili nilainya. Amen. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Orang rohani debata amata. Dohot parsoran itu di perubadia mana madongan ito. Setikyon saat may rodi sa liling na. Tedehon amin. Amen.